Fakta unik tentang burung yang bisa ketawa palsu. Ringkasnya, di alam liar, ada burung yang tukang peran. Namanya burung lyrebird. Dia bisa meniru suara apapun, termasuk alarm mobil, suara kamera, bahkan suara gergaji mesin. Dan gak cuma itu, burung ini suka ngibulin hewan lain biar kabur. Terus dia datang ambil makanannya, pura-pura jadi predator. Padahal cuma pengen nyomot camilan. Fix ini burung, stand up komedian sekaligus penipu ulung.